et Jumal on andnud mulle nagu sellise visuaalse keele, ma väga märkan mingisuguseid märke. Ma märkan ehete peal mingisuguseid märke, teesärkide peal, ka inimeste kodudes olevaid mingid maale või asju. Ja ma saan aru, et see sümboolsus ei ole nagu niisama. Ja ta on oma sõnas öelnud, et mu rahvas hukkub tarkuse puuduses. Ja ma ei tea, miks ma pean selles koguduses rääkima, sest ma usun, et me kõik teame sellest ja kristlik sotsiaalmeedia on seda nagu viimasel nädalal olnud täis nagu hommikust õhtuni, aga küllab sellel on mingi tähendus. Et ma tahan rääkida Halloweenist ja kuidagi see hoiatus, et hoiduge sellest. Ja ma pidin sel nädalal nagu, olin nagu sellises olukorras, kus ma pidin selgitama, ma tean küll, et see on halb, aga kas ma nüüd tean nagu lõpuni, mis seal taga on. Ja ma pidin sellest selgitama ja siis ma sain aru, et ega ma nüüd nii täpselt ei tea. Ja siis ma natuke uurisin, mis see siis nagu tähendab. Et Halloween on siis keldi šamanistide ehk turiidide traditsiooni. Ja algupäraselt pidutseti nagu suve lõpetuseks, tähistati pimeda saabumist ja keldi uust aastat. Ja see oli seotud sellise nagu lehtede langemise ja üldise hooajalise nagu üleminekuga ja lagunemisega. Aga see oli ka selline aeg, kus austati surnute jumalat šamaini. Ja need turiidid uskusid siis, et päev enne uut aastat on see aeg, kui surnute hinged naasevad koju ja see on nagu eriti hea aeg, kus saavutada kontakti teispoolsusega. Et see on selline kurjade vaimude aktiveerumise aeg. Ja sel ööl siis viidi läbi igasugust loitsumisi, tuleviku ennustamisi ja riitusi, selliseid koledaid riitusi, nõidusi. Ja selle läbi viimiseks süüdati tuli. Ja me teame, et tänapäeval kõrvitsate sees süüdatakse tuli. Et nendel veendumustel on väga kuri paganlik juur nendel traditsioonidel. Ja see on nagu meie kultuuris nagu moondunud või deformeerunud selliseks millekski lõbusaks kultuuriliseks meelelahutuseks. Et kus inimesed nagu lõbustavad ennast nagu õuduste ja hirmu kaudu. Aga sellel on tegelikult üks väga äärmuslik kuju samuti. Ma olen ise olnud Hongkongis 31. oktoobri ööl ja ma väga kahetsen, et ma läksin sinna tänavatele. Sest see viis, kuidas Hongkongis seda tähistatakse, midagi väga jubedat. Ja olin tunne, et põrgu on maa peal ja ma olin sinna küsimus, et kus nüüd siit eluga pääsen. Ja teeks te teate sellist meest nagu John Ramirez, kes on endine satanist ja ta on nüüdseks uuesti sündinud kristlane ja pastor. Ja temaga on nagu väga hoiatanud meid selle eest, et see on esoteerilise maailma kõige nagu olulisem päev aastas. Et me ei lubaks neid sümbolid oma kodudesse või me ei lubaks lastel mängida seda mängu kaasa. Et pastor Veiko on ka seda siin meil välja öelnud, et me ei lubaks lastel nagu teha sellist just kui kultuurilist nähtust kaasa. Ja mul on nagu üleskutse meile kogudusena, et me annaksime eriliselt au sellel päeval Jumalale, tema tegude eest. Et me tõstaksime oma hääle nagu kiituseks ja ülistuseks, et isa on andnud talle nime, mis on üle iga nime, kelle ees nõtkub iga põlv, iga keel peab tunnistama, et tema on Kristus. Et olgu see üks rõõmus aeg, kui me kiidame Jumalat selle hingede lõikusaja eest ja tema elava väe eest, mis tegutseb meie elus. Ja 1. Korintuse 15.57 ütleb, aga tänu olgu Jumalal, kes meile võidu annab, meile issanda Jeesuse Kristuse vere läbi. Jeesus on tulnud tühistama vaenlase tegusid. Ta on röövinud vaenlaselt kõik relvad ristil. Ta on naeru vääristanud neid vägesid. Ja meie õigus, eesõigus ja kohus on lihtsalt kiita teda ja tõsta tema nime kõrgeks. Ja ma palun, et Jeesuse Kristuse veri kaitseks meid, meie peresid ja meie kogudust. Aamen.